Hello, hello everyone. Guys, join me to share this video. Updates about Dion Osagie wahala. Hey, I forget to put 1.8 million naira. Oh my God, I'll do it after this live. Dion Osagie, women level. Dion Osagie, you say I no get level. You block me from your WhatsApp group. Dion Osagie. Even level go to talk. No what 8 million naira. My people, my people. This one na the story about wetin I come discuss with una yesterday about Dion Osagie. Dion Osagie, I dey do down yo. I know say you dey always watch me. Larry, Larry Bros. I go call you Bros today. You be Bros now. Larry, do down yo. Ugo wo na no rie 1.8 million. Women level, Dion Osagie. Yeah, I could go in Nigeria. Women level, Dion Osagie. Do down yo. Ade, wa go met Dion Osagie re. Wa go met here. Muna help me share this video. Eh? Dion Osagie. Even level go to talk. No what 8 million naira. E go where they block. Even level Dion Osagie. I wan use this video tell as many people. Most of all these commenters, when una go, when they go share video go other place, una go dey write nonsense. Una no know wetin happen. Some of una talk say no be so the matter take happen. Mona listen o, na the way the matter take happen. And the woman is coming on live video. Me and I don dey talk since yesterday. I tell una. Me and I don dey chat. We just talk finish right now, right now. Okay, my people. I tell una. Mama Didi, elu me no ma ki. Ngo me no ki. Eli. Ina go where to talk, ime level. Pakan. Oma. I'm in on a level ba. Uhonia. I'm in on level ba. Uhonia. Okori gada. You put me on your group. Eh? Because I say, give me wetin belongs to me. Give me my property. Eh? Every time, every time. Mama, ete ni da. Whoever na gbona ika. Agboma ba mi oma ogi vun agbona se. Ba ika wona. Agboma ba mi oma. Ege ni ya wa polo imu ya roda agboma ba mi oma. But na iwa je na. Inya wa agboma ba mi oma. Mama. Mama. Ufi mi nia nia. Let's listen. Yeah, I bought land from you. Dion Osagie block this woman heart from social media. He block am out for phone. This woman cannot reach Dion Osagie. Dion Osagie fans, so now wey dey watch me, this thing wey Dion Osagie do na good thing. Wa down a hole. Muna dey listen to this woman. Me and she don talk this morning. My word that wa go for bam bam bam. I tell una say this woman fair call me. He call me, dey ask for Dion Osagie godfather number. Tell her say I no get. As I talk yesterday, if you watch my video yesterday, he come before she tell me say, see wetin happen. Say Dion Osagie don kolobi he land and he money together. Say make I help am tell Dion Osagie make he return he money or he land for am. So now the matter now we see the, make I dey share, make una dey listen to this woman. I go if una Mama Didi Canada fans, her Facebook name is Sweet. Oh, yeah, the name. I go check am. Yeah, I bought land from you. I go even go share am. Make with the agreement that you are going to issue me a C of O. This saga go continue. Mama Didi, Mama Didi. Saga kill saga. So, Dion Osagie, we, any na ya we gbe, you see come out, come see dey talk for social media. Eh? U yere Latin, u do a go on social media. Upon no ave of Please share. If you are here, share, share. Share this broadcast. Share the broadcast again. Hey, Bose, thanks for coming. Good morning. How? Good morning. Sorry, beautiful. Beautiful housewife. Good afternoon, Mama. Thank you so much. Thank you. Thank you. May I greet you. Thank you so much, Mama. Why you get? Purchase on here. Yeah, could I explain if you have more? Thank you, thank you so much for coming. It's not my thing. We maybe take a viewer. This one say beautiful wife. Not that I'm looking for a viewer. Well, one of my husband people wey like wetin I do for social media, na dem be this. Human being wey dey sell. Una know say I get some. I'm a businesswoman. I get some wey dem no like the saga. I get some wey carry high blood pressure because the saga wey dem carry me come do. Most of them na be this one wey dem still like me like boss. Boss, I beg you, boss me, I no know. You know say na fake account. I dey do business. People dey buy from me. Mona dey listen to. I dey meet up to my responsibilities. I dey meet up to our agreement. You understand? I dey meet up to our agreement. This is award of Agboma Bamioma 2022. Abeg, Mona, screenshot am. Now send am go give Dion Osagie. Award of 2022. Agboma Bamioma last card check up. Are we on a level? Say na him get money. Say na him dey use money take dey play. So na you get money. The business we did together, that you didn't meet up with the target. You didn't meet up to our agreement to refund my money. Refund my money, na here. Madam, na my platform be this one. Which one you not dey now? Which one you not dey now? Hmm? My let person listen. This is my platform. Why you open me? No say I dey quick vessel. Even patient. Why I go here? Even patient. See, so they put me for saga. I no get patient again. Even patient. I'm sorry. He say, Mama, happy Sunday. All these women just dey want to belong. Na me, no. I fit do business with person like Dion Osagie. You go carry my money, you go chop am. I go look, I go see am. Okay, oh. I go see am. Let's see the person that is gonna wear skirt and blouse on this social media. That power wey you get. Yeah. You know say I tell una say the time when my saga come, I say we go see the person wey go run enter house. If na me, Mama Didi go run enter house, or na the people wey put life for my head, na I wan run enter house. My people, which people run enter house today? Una see Mama Didi run enter house. Na people wey put life for my head, na dem run enter house. So if you are writing, keep calm and relax. I just tell you, maybe you're the corner. I dey phone with this woman, na, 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 bam, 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 bam. Rudolph here line winner. If you come live video right now, you hear me? So please, when you are writing, please know what you are writing, please. Okay? Na so I dey beg una. Ime imi wa. You know say I first dey see this Lydia before. I don't know. You know say people can change. People can change. That power wey you get, I go see am. Wetin you talk? You say, "Abeg, let person hear. If you no go let person, we go go." Ah, Lydia, what are you waiting for? What are you waiting for? Hmm? Sister Doris, good morning, ma. Oh, I no read your comments. Where? I no see, I read down now. You say, "Happy Sunday." You say, "Mama, happy Sunday. Happy Sunday to you." You say, I read your comment, Mama, Mommy. Yeah, I read down. You say all these women, they just want to belong. Na me no, na no fit do the business with people like Dion Osagie. Yes, I read your comment, Mommy. Of course I do. If I no read your comment, no say Mama Didi go. I go come sign. Ah, all these are my top, top fan. If I no read your comment, wetin I get? Love you, Mommy. Thank you so much for coming. Eh? You know, this Lydia wey just dey come. So this Lydia first dey greet me. This one wey just dey poke me. Mama Didi, let me hear word. Let me hear word. Let me. This one na my video. Fear go let you go meet all those of them for social media wey dey meme dey go, wey dem dey use water take dey change to drink. Dey drink, wey dem no fit help their self, dem no get document. Fear go let you go tell dem say, make dem let you hear. My sister, make we dey respect ourselves. Hmm? Make we dey respect ourselves, please. Mama Didi no be that kind person wey dey rude. Ima rude. I'm so heart softened. Now when people pull me out, now you see say I dey very arrogant. I'm not. I'm not. Okay? Na make you no get follower. You too dey talk, put for audio. Na fake account I go take tell them anyhow I want. Okay, Lydia. You do well for your comments. God will bless you. And I don't really welcome this type here. I'm sorry. I'm sorry. Okay? If you go use your fake account, come and you can't use it anymore. I'm sorry. I go ya bere. That power wey you get, I go see am. I'm a very patient person. Say I no get level. You can't tell me what to do on my platform. It's my platform. Say I no get level. I no get level. I come buy land from you. It's my platform. You know say person wey no get level. You don't tell me what to do. Me no patronize you. Say na make people no follow me. Who tell you? Have you seen my followers? My followers is, I have 30,800 followers. Lydia, go and check. I've monetized. Go and check. Okay? I no just start today, today. And I no monetize my page with saga. I just start saga this month. Okay? You hear me? So make una dey respect una mouth. Don't tell me what to do. You can go and open your own, open fake account and say whatever you want to say there. You hear me? You wan talk so? On your group. I'm in a level bar. And I will be talking inside, whether you like it or not. You block me on your group. I will be talking inside. Eh? Because I say, give me wetin belongs to me. Give me my property. Eh? Any time. I bought land from you. With the agreement that you're going to issue me a C of O. Exactly, mommy. God go bless you. You see, ah, Doris don tell you everything wey I need to tell you. You see, ah? Okay. Na so dem be o. Na all these people na dey cause wahala for social media. Go straight to the point. Okay. Shey na you get this platform for me? Let's see. E get where you do reach na go ban you. Where ko rue nwani and where ko ye gbene ho ho ya watch a video now. Please share. If you are here, share, share. Share this, bro. My sister, wetin you dey talk about? You say na he make Monica be the leader because she dey just dey. My sister, I don't need to waste my time with you. I don't need to. I don't need to. Mama, did you what? Okay, let's go on. I'll take her out. I'll take her out. I be try to patient with her, but she no need am. Genocide me one. Here go the voice note, our agreement. All the agreement. Okay, boss, if I finish, call me, okay? Let me wait. Let me wait if it's something I can do, okay? Call me when I finish live video, okay? My phone number is there. Imagine only like the social media do I go on because it's not my thing. Ewe maybe ti gwale viewer. I understand. Not that I'm looking for a viewer. Dion Osagie, I bought a land from him. As any other human being wey dey sell me, I'm a businesswoman. I dey do business. People dey buy from me. I dey meet up to my responsibility. I dey meet up to our agreement. You understand? I dey meet up to our agreement. Dion Osagie ogbo fen ye hin, owi mi mi u. Owi mi mi u. Owo fen ye hin, owi mi mi u. Dion Osagie, did you say that to her? We ofeno, emi mi u. Wa ma go fen o wo ma mi wi agbona. It's just like the way they wanted to play on my intelligence. How market today? How the thing dey do now? I hope they give una wutu wutu. You don't play on people intelligence. Don't think what they can do to you. They can do nonsense to you. They can make your life miserable. They can make you go gaga. They can make you get depression, high blood pressure, which high mama did have give to them. Okay, stop using that word. MMU. Stop, guys. Let's call the spade a spade. Stop it. Okay? Stop it. It's very important. Wemie you. Ọmọ wemie. Ọmọ wemie ni go no. It's very bad. If you say that. Are we on a level? Are we on a level? Say na you get money. I hear you, mommy. I hear wetin you talk, Sister Doris. I hear you. So na you get money. The business we did together. I love you so much. I know. You didn't meet up with the target. You didn't meet up. You know say this life, you don't just think how maybe person. You know, some of them, they are behind me since. Let's listen to this woman. They don dey hide me since. Of course, Mama Didi, I'm welcome to welcome anybody. Before my money, John Osagie, una hear so. Abeg, mona give this video love and like. Mona like am for me, abeg. Wala wogo. Abeg, ra me be je me no give me. Love and like, love and like, love and like. Share, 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 share. Share, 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 share to Dion Osagie. Share, share, share. Share, please. Share. Love and like, please. Love, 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 love. Wa love me, wa love me, wa like me, wa love. Wala wogo. I go see am. You know say Mama Didi is very loyal. I'm loyal to everyone. I am very, very loyal. Please help me. Hello, mommy. Faith, thanks for coming. Thanks, thanks, thanks. Love you all, love you all. Share the video for me. Share the video. Sister Doris, gumega ila wo je no ge. Gumega wala wo. I no get level. I come buy land from you. You know say person wey no get level, may not Thanks for me for may not patronize you, may not buy land from you. Bele. Thanks for me for coming. You no talk so, Dion Osagie. Mama Didi, I beg. No do godmother for anybody. Please share this broadcast. No, talk say we no tell you. Invite people if possible, please. Invite people. No, I hear you. I hear you, mommy. I hear you. Thank you all so much for co-sign. No, make una say. All of una know. Una wey know me know say I no get that heart of hatred for anybody. I dey always carry everybody along. You guys know it. Una wey dey write am so una know. So I hear you. I hear wetin you talk, Mommy Shine Shine. Yeah, Edion Osagie, AKA God Send Foundation, fake foundation. I say make she call me now. May I wear am? If na wetin I fit do. I no dey thief people money for online. I never knew you were that fake. I go dey carry you money. Okay, thanks, mommy, for sharing. Thanks, I really appreciate, mommy. Thanks so much. Did I do bad by obtaining land from you? Did I do bad? This is a word of Agboma Bari. A word of Agboma Bari. Dion Osagie, inwe na je no dey ade. My so wa my mi vive. E una ve gualo manu appear for one night. Let's go there. Let's go there. Mama, we are waiting. We are hearing you. I go tell my this thing. I go even add and join my title so that you guys can go follow her. But we'll see the shop am here too. We'll shop it around. It's shopping around. No say nah nah, winter don dey come. We need to shop around. Fake, fraudulent group in Waje. Fraudulent group in Waje. Why I fraud them with you? Baka. The reunion wey you do, I be come chop you raw. Then you hear na in your where. Una hear that one? He said the reunion wey they do, eh? He say he become chop Dion Osagie raw. He say I wish they no beg am. Hey, he say oto for the le popo, oto for the le sage popo popo. Irame o, irame o, irame o, irame o. Okay, let me just forget. And they open where he go meet to as in he go according to what we agreed on. Oh, wait to hear tell le popo. According to what we agreed on. Eh? Wetin you want? Wetin the person want record from me? I don't discuss my life with people. Please share. That's Mama Didi. That's why you see the way saga too much reach. They don't see one thing. I don't discuss anything about my life with anyone. If maybe anything dey, na me and my husband dey dig am together. I don't discuss. We can discuss other thing. We can tafia. We don't understand. We can do it. But say me, can't tell you my life history. Error. Or see, mommy ni azu or service social media. You see the way they mumu reach for social media, there was nothing. If I need the viewer, I know what to say. If I need viewer, I know how to package my topic. Okay, now. So I don't need viewer. What I just need. Dion Osagie, you hear am, meh, meh? Hey, Salova. Iro wa ni a egume yazi. Egume yazi. Ewera mevo. I know what to do when I need a viewer. You understand? Is this not a prank, eh? I'm not pranking anybody. A business is go now. Mama, no be prank now. You fit call me. He called me early this month. Sorry, what am I saying? Early last month. Now she called me. Now once I tell her, she called me. Yeah, she's not joking. I'm not pranking anybody. Maybe people will feel say maybe. Abeg, una share this video social media thing. No, social media is not my thing. I cannot come on social media, come and lying on someone. Come and lying on someone. Please share this video. Share this video. I don't know why I can't share this video on my page. Abeg. People are sharing. Dion Osagie, ogie egie we na. Ege ni ya ya ri ni ya obe ni na. But our normal gallant. We will not like it. Dion Osagie agbe me yo. Ke na gbo our normal gallant. You know say na so I take start Loleke, una laugh I take start. But when it come escalate. I bought that land for my three kids. I bought that three plot of land for my three children. You understand? Dion Osagie, and as many people, when they talk say, the woman use and do this one, the woman use and do this one. You hear am now? He bought those land for his three children. His three children, na he buy am for. Dion Osagie, woman na return, they get money in one day. Ege ya ti e bonu, na the love wey I get for you, na make me dey talk small small. So, oga la ye gyari worry. E ka hi makama we. Tama we bua, no de ade keri bude nu. Plot of land for my three children. Keri bude nu. You understand? So, you cannot tell me now that Godfather don enter the matter now now. No, say I tell you say me and this woman talk just now. Godfather don enter. Okay, let's see how it goes. If saga will continue. All agreement, everything. Mama Titi no, yeah. Even when I buy the block, yes, they when I take fence am for your hand, now you I buy block for your hand. Now you I buy everything for your hand. Now you I buy land for your hand. Now your people see work on that land. What we are right? They see fence am for me. We are Star Majesty. So, Dion, we show where I go. Where we show where I go. Dion Osagie, we show where I go. Where I go. Yeah, yeah. Then he give me a go. We show where I go. You think you will sleep and have breath in my own sweat? Dion Osagie, you think you will sleep? You go dey sleep. You go dey sleep. Dion Osagie. Eh? AKA fake foundation. You think you will sleep? You say me. Kpakan fake foundation. He say na fake foundation. Na the foundation wey to dey rub face. You cannot get any foundation now. Which kind foundation? He say na fake one. Lie to you, lie on you. So Dion Osagie foundation is a fake. Lie. Lie on you for what? Am I a baby that I don't know where I buy land from? Or I don't know agreement? Maybe you talk. I'm not a baby, no. Of course. Dion Osagie, I know you watch this video definitely because you dey follow anything on skirt. You dey follow anything unfollowable. So una hear that one? He said Dion Osagie dey follow anything followable, anything under the skirt. He wants to Woloe, woloe. No, no, say this woman get husband. Woloe, sister, wonya, eh, woloe. Salobua, Mama Didi, take care. Me, I will lie on you for what? Ini na maya. For what? You said I lie on you on your platform. For what? But what for? I lie on you that what? That I buy loan from you, or that I didn't pay you, or that we did agree that you did agree to me that you are going to do C of O for me separately in your land, or what? So I want to know the lie you are talking about. If na one of these social media, when una dey fight up and down, now you want use me to do, no be me. No be me. No be me. No be me. As I talk am before, I go my way business, e na go well. Who promoted emi no here, e na go well there. So, e ma shock you wey me talk. Una hear am na? E say Dion Osagie dey promote e products. Me, I no know product wey dey promote or whether e dey sell anything. Because anything wey me know say, e no join. You see, e dey promote am, as somebody wey still dey like wetin dey do. Because okay, oh, make I still join my, you know say na so Mama Didi dey know am na. You see all this omeme wey come still come and fight me for social media, na people wey I don feed. Emani meri era eme na no, emani me gba oge no. You see say when person wey you don feed come dey fight you, you no look am as anything. Me, I no look am as anything o. I just wan give you bulala. Ejeme. Ina when I like be my social media. You understand? This woman has feed Dion Osagie because, okay, as e be now, I don feed you, I don do everything, I don wash your banana, I don clean everywhere. Before e be dey smell, now e no come dey smell well well. E no be say e no still dey smell because e no see money take buy deodorant. So, because, okay, as e be now, make I still help you patronize your business. Now I help am patronize the business. Patronize business come change to another wahala, my correct people. Right now, right now, our brother is not picking his phone. He has blocked her from Facebook. He blocked her from the enemy everywhere. Right now, this woman cannot collect 8 million wahala. Mama Didi. Mama Didi, wàá dà mí. Èmi ló fi ẹ́. Egbe Ẹ náà mọ ẹ, egbe mọ ẹ. So, má ṣọ́kí wé kí ewé mi tán. Má ṣọ́kí. Egbe náà mọ ẹ, egbe mọ ẹ. Má ṣọ́kí ewé mi tán. This life no balance o. Má ṣọ́kí ewé mi tán. Ọmọ o, ọmọ o, degede ọgina, ọmọ o, ọmọ o, degede ọgina, ọmọ o, ọmọ o, dege, ìmọ̀ àyà mi sì kẹ̀gbé. You go draw them near your body as your own fellow human being. Those people wey dem dey beat you, dey pain o. E dey pain o when dem dey beat you. I've been trying to avoid this live video. When you wan give them, I've been trying to resolve it amicably with you. Anybody wey don dey this kind situation, you don't respond to message. Person wey you don help, you ignore me. You keep sending that you're on vacation. You're on vacation. That you don't need to be disturbed. You're on vacation. In my own money. Hey, Dion, in my own money, Dion. Then you're just there alive. Without no problem. You just dey feed, you dey chop, you go dey eat. Say, you money wey dey on your custody. Wey agreement, wey me and you make together, wey you never fulfill am. Then you think you go just eat, e go enter your body, you go drink water, e go enter your body. Ishoko. Utoge. Oniyanti, Ishoko. Utoge. Utoge, Dion. That craze, I'll tell you say, me too, I sabi craze. Abeg, my people, mama, give this video love and like it. Oh, you like, I love you, I love, I love, I love, I love, I love you, love you. Oh, na ye wa gie ra e. I don't know you from Adam. Ye wa gie ra e we saga. I saw you on social media. I saw that you are still doing business. You dey do one or two things, okay. This one, okay. I like what he's doing. You know, but I never knew that all na selfish gain, all na criminalism. Dede, mo sa je, dede ya ni no ba le ni. I never knew. I never knew. De wa we ni wa we yo da wa gbon. De yo da we tomorrow. We go see ourselves. We go love ourselves. Mama Didi no dey create nonsense for social media. I dey give people wey no get sense sense. People wey no get sense, na I dey give sense. People wey I know say dem no go ever make am, na I dey give sense. You understand? So, you come dey see all this kind of thing when you use your mind follow person, and the person come dey beat you in a way wey you no want. E get as e be. Edion Osagie. E get as e be, my people. Even level go where to talk. No worth 8 million naira. It's very, very bad. E go where dey block. Let's call the spade a spade. Even level Dion Osagie. Dion Osagie, even level. I no get level, Dion Osagie. No level. Ime level. Ina kuwejo to, ime level. Oma. I'm in on a level ba. I'm in on a level ba. You block me on your group. Eh? Because I say, give me wetin belongs to me. Give me my property. Eh? Any time. I bought land from you. Oh, yeah, me down. With the agreement that you are going to issue me a C of O. Okay. My people, I hope una dey hear our sister. This video wey I carry come today, na about our sister. This, I don first talk am yesterday. I hate repeating myself, but I need to tell as many people wey no watch this video yesterday wey I do. If you never fit watch am, it's on my this thing there. I put it there. So this woman, when my saga just come out, that was last month, because my saga started August. So it can still continue until further notice. We don't know when it will stop. So this woman come call me. I didn't even store her number. And she called me. She come say she need the godfather phone number, which I tell her say I no get. Say he wan report some issue for me wetin Dion Osagie do. Say Dion Osagie kolobi a land and the money. He no see money, he no see land. Now he dey ask make dem give am land or money. He no see anyone. He no see anyone. You understand? I come say okay. Now I tell her say okay, my sister, but I no get the man number. I've deleted it. I don't have it. I'm sorry. Come say okay, no problem. So since me and she no come talk. So the next day morning, that I take do that live video wey I do. Now I take do that live video wey I do, as I do am. So I come send message to Dion say e get one woman wey dey call me. E get one woman wey call me, make e, the woman say e dey owe am money and land. Either make e give am money or make e give am land. So which Dion Osagie no respond since. Even all of them wey dey the group and everything, nobody do nothing about it. As this woman come enter saga, na now people come dey follow under their ground. Dey say, hey, madam, no worry, we go sort it out. Madam, I beg, if you dey watch this video, wetin you wan do? Do wetin you wan do. That is it. And do not wait for anyone. And if maybe say it's very, very urgent, they should give you your money today, or they should give you your land today. Ne, ne, na. I wait 1 week or 2 weeks here because we go no, we go no, you understand? So that is that. We can postpone it. We can say next year or 2 months, 1 month. No, no, no. It's a no, no, no go area. This is what we call 419. Now, see say the way EFCC dey catch all of them for all this wahala wey dem dey do. So it's very, very bad when somebody give you. You see, this one still go to some of our brothers wey we get for Nigeria, wey we go say, build house, wait for me. Iya yo wa ni ya we mi. It's very bad. They say good name is better than riches. If you have good name, how this woman take see you? Shey she see the thing wey you dey do? How you take dey say you dey help less privilege with people money? You no be say na your money, you didn't work it. You are helping people with people money, which we understand. Iya we aga mi ogio don we ewe garia, you understand? So even then, wey you dey do that thing, hi, Mama Didi was still supporting. I love that thing that you were doing, but it get to some extent which I back up. Yes, I back up. So if maybe say this woman get that mind to come meet you, tell you say, my brother, I want to do this thing from you, and you no take am well, say, okay, let me do this thing for this woman. That means say nobody, if other person come, no be only this woman don cry come out. Una know whether other person dey wey still dey cry inside other ground. Nobody know. So that's why when something come out from social media, make una no carry am, make una no sell am like gala, carry change it as. Mama Didi, Mary change our way, me ni change you. E change you, ye no gbe gbo hia me nari anusi. I don't take change. I will just say it the way it is and enter my house. You understand? That is it. Princess, he said, greeting, if this is, Please share. If this is true, share, share. They come and read them. If this is truth, share the broadcast there. If this is true, that lady needs to write her phone number on the platform and her name. People need to know the truth there, please. Mama, I don't know. Mama, this woman, me and her just talk finish. If maybe you want to talk to her, I need to seek for her permission before I can give you her phone number. This woman don first talk to me before. Me and she just talk finish just now, just now. But she's going to work. She's going to work. It's true. Hey, mommy, oh, mommy, Oshekebo mama, sorry, mommy, you no get. Come on, me lakun. Come on, me lakun. Ebuje, my wo no. Come on, me. Hey, yeah, what's it, mommy, what's it, mommy? Yeah. You understand? Yeah, yeah. I dey meet up to her. Oh. Dege ni, I say, nine man of my day rude. Dege, what's it, mommy? What's it, what's it? Yes. Iye, e matter no. It's truth. Okona kati me. Ege ni saga me yasun. So, okaya ti me. Imade wure mana. I don't know if I should explain it more again. So she called me. Okati, is there any? She called me. That was last month, and she tell me say this man dey hold her land and money. Ye mami land, ye mami go. So ona I know me godfather number, which godfather no see keme. I tell her say I no get, I don delete am, me no vex. You understand? So no mommy, it's truth. Okay, it's very very truth. Even my boy that one for bam bam. Cause no the other thing I call me. Me ma mo phone me. You understand? All right in a way yeah. When he wear the video no then I will not call him back. Which she did. She called me today. My boy go we now because he ring winner. I don't really have time and he very winner too. So no mommy. E matter no je okay. That is very very truth. And wa need the phone number there. I will ask her if maybe it's necessary. I will give it to you. Then you will talk to her. She will say the same thing to you. The OTM, I did, that is what she told me, mommy. Where's CJ? Come on, Milako. Where's it? Thanks for coming. So let's play it. They are here. They meet up to our agreement. You understand? And they meet up to our agreement. The Onosage Obofenye, he, we mean you. Away, Mommy, oh, this thing where this woman dey talk so, and wetin the Onosage tell this woman, is it good? How you go hold person money? You go tell the person say, "Emi emi wo fen no." Me ti take esha. Me na Latin we no kuna ya. The way I go, una see when I new start saga, say I dey scream because the thing was just too much in my head. I need to bring it out. Now I come dey try dey calm down. Eh? It's very, very bad. Instead of you to tell am say sorry, I never get time. Oh, e dey so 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 place. I go do am like this. No. No. Are we level? Are we on a level? Say na him get money. Say na him dey use money take dey play. So na you get money. The business we did together, that you didn't meet up with the target. You didn't meet up. Okay, mommy. I see the message, the write up right now. You say, but she was in that same party Dion Osagie did. Yes, mommy. Well, why she not collect money there? Mommy, what happened? Exactly what I asked her this morning when she called me. Now tell her say, that day you go there, even the live video yesterday, she still talk her inside say, as she reach there, not be that place. So he no go for reunion. Now because say he hear say they want do reunion, now make her go there, go collect her money or her land. She no go there, go do anything. Okay, as she come, they see the way she take come, so they come dey beg her. And wetin she tell me? She will still come on live video and tell you guys. They come dey beg her say, ah, my sister, la wo wo, la wo wo. When they Edozari kunawa, Edozari kunawa, la wo wo. Now they come say, okay, may no worry, say they go talk. But which I ask and say, Godfather hear about this thing. He say, no, Godfather, no, no. Or you understand? So he said people come dey beg am, like people like Tinosa and all those one. If Tinosa, if you dey watch, you go know say na truth Mama Didi dey talk, and na wetin she tell me, I no fit add Maggi, awawa, mama didi e ade 10%. Awawa, ma ya koko me ive due. Iro vi no se me, but no se me na ro vi me, ma na real respect me ro vi. That is me. I don't insult people, ma understand. So, na the beggar. Oya na himia, ona one man, no problem. Iya na winya agwan yo. They didn't say anything since ni aya pa Barcelona are. She didn't go there to go and join us to celebrate. No, she went there to collect her money or her land from John Osagie, mommy. Hope you understand. Thank you so much, mommy. God bless you. Let's go on. That you didn't meet up with the target. You didn't meet up to our agreement to refund my money. Refund my money na hienzo. Refund my money, John Osagie na hienzo. It's just for her. It's just for John Osagie to return the money. John Osagie ma return. So, yeah, there's nothing. They didn't say anything about it. It's heartbroken. I go see am. It's heartbroken. I go see am. Land I no see, money I no see. I go ya bere. That power wey you get, I go see am. Degege, mana push oma. When you push somebody, you can't push am pass where you're not supposed to push am. This is what you get. I no get level. I no get level. How can you tell somebody wey buy land from you say e no get level? No, me no patronize you. Me no buy land from you. You no talk so. You no talk so, John Osagie. I'm a Kwebon. Please share this broadcast if you are here. Share it. Invite people if possible, please. Invite people. Invite people. No make una say, Obi ye John Osagie, aka God Send Foundation, fake foundation. Yeah, something go be online. Me, I no dey chop money online. I no dey thief people money for online. I never knew you were that fake. I go dey carry huge money, go dey buy land from you. But did I do bad by obtaining land from you? Did I do bad? Ma we me dan. If I go and ke so I know water. Ma we me dan. If I go where even here so I know water, John Osagie. Mama Didi never start now. John Osagie, this is a one year. Go and return her money or give her the land. Always see your phone run already. So go and do the needful before Mama Didi saga will come out. As you can see, I'm trying to be calm. I'm trying to be calm. Who want a fake, fraudulent group in Waje? It's unbelievable. Fraudulent group in Waje. Why fraud? Wait, mommy. You know when you dey go with some people for this life, you dey use all your mind. You no think say they'll fit do you some kind thing, and when they do you that kind of thing, the thing go tire you. You go regret your life. Wetin make me even know this person? Na be wetin dey happen so. The reunion wey you do, I be come chop you raw. Then you hear na in your man where, oh madam, area Kunawa, area Kunawa, all your stay. And now okay, let me just forget. Male, open where. No, you will write that comment, say rubbish, say whether I don't, me wey dey analyze this video, whether I don't hear from John Osagie, my sister or my brother wey dey that account. I don't need to hear from John Osagie. I don't need to. I don't talk to him. We are not friends. We are not enemies. I don't need to talk to him. Okay? This matter, they carry and come for me. Abi, you go question people for that side, how they think they do their own things. You can open your platform and go question John Osagie from your platform. Okay? That is it. I not get a number, mommy. And I don't want to call him. I'm sorry. I'm so angry about what he did, what they did to me on this social media. I don't need to talk to him. I'm sorry, mommy. Good morning, Mama Didi. Happy Sunday, mommy. Thanks everyone for coming. Guys, share the video for me. Share the video. And I, okay, I don't care let me just forget. Whosoever will go use their head go eat work. I don't need to call him. He go, I don't need to. What we agreed on. I first tell una say this matter don come for me since. E don come for me since, which You know this is Connor's? No, it's for John. It's for John. Yeah. You know, so I first tell una say this matter don come. Are you guys going out? Can you come and show me Connor's jacket, please? Okay, 1 minute. You know? According to what we agreed on. Yeah? Please, share this video. Make una share am well. Utu era sokokobo. Ina egi gwetwe. Utu era sokokobo. Ina egi gwetwe o. Oto egwedion. Egwedion de. Oto egwedion de. My people. I bought land. No be say I dey look for viewer, eh? No be viewer. Now they fine. If I need the viewer, I know what to say. If I need viewer, I know how to package my topic. So I don't need viewer. Okay, the dad is there. It's for people to help me share this broadcast. I know what to do when I need a viewer. You understand? Is this not a prank, eh? I'm not pranking anybody. A business is go now. I'm not pranking anybody. Maybe people will feel say maybe this one a prank, this one a social media thing. No, social media is not my thing. I cannot come on social media, come and lying on someone. Come and lying on someone. Please share this video. Share this video. I don't know why I can't share this video on my page. Abeg. If una share, help me share this video. Okay, na boy. But wa normal gallant yi, Edion Osagie agbere yo o. Okay, na but wa normal gallant yi. Owe ma gallant. Ma gallant. Yi me go na muria. O say na ya demi ni me. I bought that land for my three kids. I bought that three plot of land for my three children. You understand? So you cannot tell me now that all our agreement, everything, I meet up to my agreement. Even when I buy the block, when I take fence am for your hand, na you I buy block for your hand. Na you I buy everything for your hand. Na you I buy land for your hand. Na your people see work on that land. Na they see fence am for me. So Dion, we show we aragbon, we di mego, we show we aragbon Dion. Edion Osagie, we show we aragbon, we aragbon. Ya vie, then ihimi agu we show we aragbon. You think you will sleep and have breath in my own sweat? John Osagie, Mama, some of them dey sleep, you will sleep. You go dey They dey sleep, oh, they go breathe, they go yawn, they go snore. Sleep. What are we not talking about? You go dey sleep. Let me check the time. AKA fake foundation. You think you will sleep? You say me lie to you, lie on you. Which lie? Lie on you for what? Am I a baby that I don't know where I buy land from? Or I don't know agreement, maybe you talk. I'm not a baby, no? John Osagie, I know you watch this video, definitely, because you dey follow anything on skirt. You dey follow anything unfollowable. So, you mean I will lie on you for what? For what? You said I lie on you on your platform. For what? But what for? I lie on you that what? That I buy land from you, or that I didn't pay you, or that we did agree that you did agree to me that you are going to do C of O for me separately in your land, or what? So I want to know the lie you are talking about. If na one of these social media, when una dey fight up and down, now you want use me to do, no be me. No be me. No be me. No be me. As I talk am before, I go one way business, e na go well. Who promote emi no here, e na go well there. So, ima shogi we, iye we mi dan, ima sho. Ima shogi e we mi dan. Ima shogi e we mi dan. My people, I hope una hear everything, eh? But I not play the, I don't feel play am since. I just want to play it again for as many people wey dey come, wey never hear the matter. Like some people wey go just come, go sell am like gala, they no go carry money enter house. It's very, very bad, okay? Always listen before you go talk. Yes, that you see me now, before you see me comment on people, come dey bully, I don't do it. And anybody do it, I don't even have patience with them. That is me. So, more update is coming. It's coming, it's coming. So, the lady, I will talk to her later today or tomorrow will be live video, okay? And she's gonna be on live video on her this thing. This thing page is Sand Sweet, Sand Sweet Music, Sand Sweet Music. That is her Facebook page. You can go follow her for more updates. As many people wey dey say, wey dey rat rat here, I'm gonna ask them. No be, na the evil one dey talk o, not the good one. So you can go there, and if maybe you are interested on her phone number, feel free to call me. Then I will ask her if she want to talk to you guys. But na me dey buy this matter. Na me dey sell am. I go sell am, no dey carry change reach house. So na so this matter go be. I go dey come back live video if it's necessary later, or maybe tomorrow, of course. Tomorrow I will be full. I will be full ground. I will full ground tomorrow. So mona join me share this video. Mona tell John Osagie say this woman, she's very, very angry. As you see the way I take dey talk, tell her she's very, very angry. She need to do something fast, fast to give her her land or her money back so that everything go die for social media. If not, the wolo go too much. Okay? So my people, God go bless all of una. I go see una later the day. God bless you all. Remain blessed. Do not forget to send Mama Didi Canada star, and do not forget to join my subscription. God bless you all. See you guys later. Bye, everyone. Love you.